ang inyong panumpan karon atubangan sa mga saksi, sa atubangan sa mga igsoon. Ikaw na, Rochelle, bana, Men, kumpleto ngalan o may hapon tanan ako si Rotsel Cuico, bana. Ako ngalan nagdawat kanimo Lisa Kidyo. Idawat so ako si Rochelle Ako si Rotsel Cuico nga nagdawat kanimo Gisa inyo sa Biron. Isip akong legal nga bana. asawa. Akong legal nga bana. Akong legal nga asawa. Sa kalipay o kasakit, sa kalisod o kaharuhay, sa kahimsog o sa baladian. Akong isaad na ikaw, Gisa, akong gihigugma o atimanon hangtod kamatayon, magpabiling kita nga usa. Amen. Amen. Ikaw, Sister Gisa, saan